Marcel Ménard, ur geriadur galleg-brezhoneg. Pell zo ne va ket bet graet ur geriadur galleg e brezhoneg e wirionez? Da'm soñj e ranker distreiñ en amzer betek ar bloavezioù 30 pa oa deuet er-maez hini Frañsez Vallée en 31. Hag un nebeud war-lerc'h, enfin nebeud, goude ar brezel memestra, en 48 e oa deuet penaos ur stagadenn. Setu un ezhomm a oa neuze. Un ezhomm bras, ya, rak penaos mont a ra ar yezhoù war-raok, gant ar vuhez evel-just. Ar vuhez dija hec'h-unan a zigas penaos ma gerioù hag ezhommoù lavarout bemdez nevez. Hag en hor mare-ni, gwashoc'h c'hoazh, abaoe m'eo deuet penaos tout an arvinivinkoù nevez, ar c'halvezonioù nevez, setu benn ar fin ez eus deuet ur c'hemend-all a c'herioù, ma n'eo ket ouzhpenn, hag e oa dav respont dezho e brezhoneg, da lâret eo penaos kaout ur benveg, penaos galleg-brezhoneg o klotañ gant an amzer vremañ. Pegeit amzer 'peus bet ezhomm evit ober ho pezh mell levr evel-se? N'eo ket aezet respont sklaer. Met berreder lavaret memes tra penaos eo diazezet va labour dija war un 30 vloaz bennak a enklaskoù, a enklaskoù renket hag urzhiet, kerkoulz er yezh skrivet hag er yezh komzet. Ha da neuze evit ar geriadur end-eeun e c'heller lakaat seizh bloavezhiad labour leun hag o kontañ e-barzh daou vloavezhiad adlenn. Hag aze penaos labour penaos kalz startoc'h. Penaos 'peus bet labouret evit sevel ar geriadur-mañ? En deroù penaos da gentañ ne oan ket mennet d'ober ur geriadur a seurt gant hemañ. Nemet penaos un toullad bloavezhioù zo, da geñver un emvod kuzul ar brezhoneg, oa bet stadet penaos n'hor boa mui ar c'heriadur galleg-brezhoneg, penaos da vihanañ ar respont ouzh penaos ezhommoù an amzer. Diwar neuze penaos em eus-me kemeret ul labour am boa kroget evidon va-unan. Ma labour dastum a ran abaoe un 30 bloavezhiad bennak a zo deus un tu hepken brezhoneg, galleg. Ha dre ma kaven troidigezhioù rik o klotañ gant ar galleg penaos klasel, pe get, poblek ivez, neuze e saven evidon va-unan ur geriadurig evit ma ezhommoù personel, ma ezhommoù treiñ ha traoù-se. Ha goude penaos dre ma teue war wel an ezhomm eus ur geriadur bras nevez, em eus adkemeret al labour-se ha klokaet anezhañ penaos o kemer harp war ar geriadurioù klasel e galleg. Vel ar Robert, al Larousse, an TLF, zo TLF zo Trésor de la langue française, evit ar yezh klasel gwechall al Littré hag binvioù all a seurt-se. Ha neuze ivez penaos pezh a zo pouezus evidomp-ni e Breizh amañ, gerioù gallek a zo boaziet dimp e Breizh, vel penaos gerioù pe gerioù micher gant ar besketerien, pe ivez penaos gerioù a denn d'hom sevenadur a zo kazik anezho e galleg, ha ne gaver ket nag a-barzh ar Robert nag a-barzh ar geriadurioù all. Neuze meur a live yezh a gaver ivez e-barzh al levr-mañ. Ya, peogwir e klaskan respont d'an holl ezhommoù. Setu keñver live yezh e kaver just al live yezh klasel, yezh an holl, lakaomp, met ivez penaos live yezh ar vugale, live yezh gros, live yezh fentus, live yezh penaos arbennik. Ha neuze penaos ouzhpenn al live yezh e ranker penaos lakaat c'hoazh ur sell all ouzh ar yezh a zo penaos ranket eo an traoù dre zo mani. Penaos plediñ. Ur wech m'am eus bet graet an dro Ma 'm eus c'hoariet an dro d'ur ger e penaos e yan war an dachennoù, an tachennoù arbennik evel da skouer ar gerioù pe ar sterioù neuze, komzer amañ deus sterioù kentoc'h. Ha pezh a denn d'ar sport, d'an armerzh, d'an douaroniezh, d'ar jedoniezh, da gement tachenn zo tout, politikerezh, mezegniezh ha me oar-me. Keginerez ivez peogwir on bet keginer gwechall. Setu ur geriadur embannet gant an ti Palantin. Trugarez Martial Ménard. Trugarez.